الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على المبعوث لرحمة للعالمين، نبينا محمد بن عبد الله عليه الصلاة والسلام. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. O da Allah tiga, o da Allah mama. Allah kebe do tiganden ga n xawa. Allah kebe do mamanden ga n xawa. O da ken Allah tiga, o da ken Allah mama. O wa ken Allahu subhanahu wa ta'ala ɲagana. Yampayen ŋa gana yampo junubun noxondi. Allahu subhanahu wa ta'ala ni yampana tunke. O da Allah ɲaga jalla wa ala. Ti kallankaxun ŋa, a di bana gankaxun ŋa. A yagani Allah, a yagani awwal, a yagani akhir. A yani fana ganken ŋa, a yani lagar ganken ŋa. O da ken Allah ɲaga subhana. A gano yampo maxa, a gano junubun laga gani konko. O da Allah subhanahu wa ta'ala ɲaga ken ŋa. O da Allah ɲaga jannatul firdausul ala. Allah gano taxundi arjanna. Arjanna kebe. Allah subhanahu wa ta'ala yimme ga da maxan kutu Qur'ana ke noxon ŋa. O da Allah ɲaga jalla wa ala, Allah ganta arjanna kumpa toxodi. Allah ganta arjanna kumpa toxodi. A gana yampo maxa, a gano rondini man noxondi, boro gollu lanto rondini. O da ɲaga kammun kaman ŋa a do ɲiɲen kama. O da ɲaga gana yampo maxa a no rondi arjanna. A no kisi a no tanga. Allah subhanahu wa ta'ala tunkan ŋa. A yana yampani komen maxa, a gi komen lagana ga nemana. O da Allah ɲaga, Allah gana yampo su maxa, Allah gano nema. A gano kahu nemandi yemmun ŋa. Wa tanga yemro Allahu subhanahu wa ta'ala. Allah gano tanga. Allah ga da kome be tanga. A ga da kome be suturi. Wallahi, ken da xeerin kita duna, a da xeerin kita laxara. O da Allah ɲaga subhana. Allah gana ken ɲaŋo do silamin lemmen cu dangani. Allah gana yampo furun maxa ni xabron noro. O ga da dingira kebe jigi dangani. Illa Allahu subhanahu wa ta'ala gana finniya gani rondi neman noxon ŋa. Yalla Allah gana ken dabara subhana. O da Allah ɲaga. O sarano, sarano, sarano. Nan daga taxa baba Adam. O da Allah ɲago su dangani. Allah gana yampo su maxa. O wa sallini annabi ɲimmen kamma. Annabi ɲimme kebe gani Muhammadu ibn Abdallah alayhi salatu wassalam. Annabi ɲimme kebe, Allah subhanahu wa ta'ala ga da xi, nanta dangana na fonki ɲandi, i ke Allah ga da xi ti kebe ya. Annabi ɲimme ŋa sallallahu alayhi wa sallam, a da fonki ɲandi kamani ga da xi ti kebe ya. Annabi ɲimme, a ga do tampiye ɲa yi ba, a ga do dulle ɲa yi ba, a ga do xide ɲa yi ba. A da su wari do ke dina jofanden noxondi. Ma Allah subhanahu wa ta'ala ga ti a da ŋa, Muhammad i ka wa tagi jikkun ŋa. I ka wa tagi jikkun ŋa. Ken ɲa na Allah kisiye, Allah nema, a ga na yanqandi sugandi komen kamma. Annabi ɲimme kebe, a ga ma ɲa ndangani jatigiya, alqiyama kota jatiginta maxa. Wallahi, jatiginta maxa. An xaranmoxorante ɲaana an jatigiya. An sararante ɲaana an jatigiya. Saranan sararante ɲaana nda jatigiya. Allah da ya sugandi, a ya ɲaana jatigin ŋa. A liŋanda ba, a ma liŋanda ba, Allah da ya sugandi nanti a ya ɲaana jatigin ŋa. Warna sabo ɲamana xayi, Allah subhanahu wa ta'ala mandi annabi ɲimme ke xi. Annabi ɲimme ma duxi. Hadamaren men nan xawana ke famu. Haqilante. Anna mira anna ille do halle. Nanti wallahi annabi ɲimme ŋa sallallahu alayhi wa sallam. Wallahi kammun kama ɲanda xi. Nantana kiɲanden dabar dina ke ya. An ken pindamani sikkana ken noxondi. An ga illine sakka serentana ɲa. Nanti ken ŋa timmande dabar annabi ɲimmen do ke dina. Annabi ɲimmen xati Allah subhanahu wa ta'ala Qur'ana noxon ŋa. A ga ti kota be yawma akmaltu. Kota be n ga timmandi. A timmandi mani xa? Dinakum, gella xa diina ŋa. Ken bire keta mani xalli ni ken ŋa, walla mani naxa sena ken ŋa. Ho tana garle a ga ken timmandi, o ga saxa ken ŋa, o ga na karni bakka annabi ɲimmen ken digan xanne ya. Subhanallahil azim. Ken pay sanko en po xore ɲa de. Alla ganto sankondi. Na Alla ɲa baane, Alla do fillandi maxa ɲa maxa. A na tu nanti Alla a na kammu ɲa noxondi. A ya nda ɲiɲen taga, a ya nda kammun taga. An nan xawa ken xawa sabati an condomen noxondi. Bori ke ga ma sabata an condomen noxondi su. Limana gankaxu ma sabata an condomen noxondi. Matanta ho haramen do ho halalen tu. Xa ŋa naxa sen ŋa rona noxondi. Saga tan danga mani. An ga na limana gankaxu laga na sahandi, na sirondi, na gemundi. An da famu, a ɲa Alla da ŋarjaxa tuwaxu ɲa yi ba. A ɲa Alla ma ŋarjaxa tuwaxu ŋa ba. Xa keta boyranki ŋa ma xara, an na sembe tuwano ŋa. Ku benu ga tu. An na sembiya. An ni tirindi, jangiro be ga limana gankaxu ŋa, walla gellan limana gankaxu ke su toyinte ɲaganay, i na saharun kinan ŋa i ga jarini moxo be ya. Gella ganay xa, an limana gankaxu ke su sahante ɲani, xa yella na dingira baane, i na saharen kinan ŋa ke be ga ken xa jarina. Xa nta sahana tanke ɲimmeya. Boyir annabi ɲimmen ŋa sallallahu alayhi wa sallam, Alla da yaqi. Annabi ɲimmen ŋa nta ɲiɲen kamma kita wo sasa, konu na ɲiɲen kamma. A yani ku benu ga tuwa. Ku benu ga tu. An na ku ɲa tirindini. I na limana gankaxu ke, i na sahandan dangani. A ti sage, an na fontu de. Ho kebe, ma yuslu bihi farda ayni. Kebe ga an farla xerexenten ŋa a ga sirondini ya. Kebe ga Alla ga ra kebe farlaxu a ga ra saxan kamma, an na fontu kebe ga sahandini ya. Xa an ga nta ken tu kebe ga Alla ga ra kebe saxan kamma. Kebe ga n xawa na sahandi an ke nta ken tu. Sasa an ke ŋa dabar tanɲin kolla duron bane kotiya. Ken ni masibo ɲa de Alla komo. Ken ni wayi be ɲa n ke dangani a do seren tanan cuda. Orin ken ta tu. Kebe ga tu matinto ken ŋa matirindi. Ken bire keta. Kebe ga ni farla ŋa n kamma. Alla ga da xerexere na saxin kamma. Nta tu a ga n xawa sirono moxo be ya. A bana n gere soro ɲa wari ga golle ke dabarni. N xusa dongi do soro kubate ken golle ya. N ke ga kebe dabarni ken di o yeske o. Ken po siren ga be ɲani ba walla ho bure ɲa ga beni. O na tandangani. A ho sire ken loxona de. Boran ken pa wutu tanɲin kolla ɲa. Gella gane kamiya gane an ga ma mulli tankabe ndo kabunga ken cu bonunte ɲani. Tammu bana siren. Gella gane tammu a gane an ga ma mulli. Tummun cu bononte ɲani fere na xa to bana siren. Ke ɲani Alla komo. O na ɲille na famiye ŋutu. Dinan. An ta wutinti in kolla xotteya. An ta wutinti kunda. A wutini mani xay. Alla kitabe faren sunna sallallahu alayhi wasallam. A ti ke ɲani, an na fontu kebe ga limana gankaxun ŋa a ga sahandina. An ga na ken tu, sage an na fontu xa kebe ga an farla xerexerenten ŋa. Farla kebe Alla ga da saxan kamma, an na fontu kebe ga ken xa sirondina. Alla da mani xerexere na saxan kamma, o farni yayi. Bari Allah subhanahu wa ta'ala ke dina, nukta bada nukta. An ga na giri key, an na ri key, an na ri key, an na ri key, an na key, an na ri key. Farla kebe, Allah subhanahu wa ta'ala ga da xerexere na saxan kamma, an ke ma ken tu. An na tu nanti an pay masibon po xore ɲa noxondi, an pay yereren po xore ɲa noxondi. Farla kebe, Allah subhanahu wa ta'ala ga da xerexere na saxan kamma, an ke ma ken tu. An na tu nanti an pay masibon po xore ɲa noxondi, an pay yereren po xore ɲa noxondi. A ti ken di kita, Xo sallen kiten ŋa. Xo salle kiten ŋa. An na tu. A tu salle. N billa ga salli, nan xa mani dabarina, an billa ga tele salli. Ho a na nonga, an ga n xawa na ken dabari, an ga ma ken dabari salle kerante da gene. Xa an ken garba si kunnu yeta, an daga sigi salli basande an calli. Est-ce que an ken calli a ba, man kay jaman ɲa ba, man ken kay jimmano ɲa. Bari kebe ga no an ga n xawa na dabari, an ma ken dabari. Kebe ga n xawa nta salle ke sirondini, an ma ken dabari. An ta ken tu. Ken bire kita, an ken kahi daganu ɲa. An kahi kaho ɲa. Alla ga na xeeri ɲaŋo danŋa ni. A ti xo sallen kiten ŋa, walla xa, wa taharat, a do sennaxun kite. Sennaxun ŋa an na kite ɲa tu. An ke ga nta sennaxun kiten tu kita. An ke lantay salle ke ji na salli ji laga, an lanta da. An tan xadda sere tirindi na konanda. Walla xa, an ke lantay xuslu janaba. An lantay na janaba ɲanqiya. An ke ntanta sere tirindi a na janaba ɲanqi moxon konanda. Xa soronga giri ga tele salli, an xa daga kayya, xa daga salli dome. An ken kay jamanŋa, an kay jimmanonŋa. Bayri na saba mana xayi, an bagar ga salli mexi ŋa an paten noxondi. An bagar ga salliya mexi ŋa an paten noxondi. An xawa an na kentu de. An billa ga sallini sallen kiten tu hinannani. Manna sallen bonondini, manna sallen sirondini. An nan xawa an na kentu, an billa ga sallini. An na kentu. N ga ma ke dabari, n ga na salli su an ta ragene. N ga na ken dabari, n ga na salle ke noxondi. N ga na salli ji laga mumtaz, a timme a gemu. Xa n ga salli basa ke noxondi ke tawo. N ga kebe dabari salli basa ke noxondi. Ken ta jongini sallen kitunŋa. Est-ce que salle ke jangire ma ma jangire? A jangire. A sana kammo an ken ta sere tirindi kenŋa. An ken ta sere tirindi kenŋa. Ken ni masiban po xore ɲa. O tan dangan at-tahara, sennaxu. An ken ta sennaxun kiten tu. O da sennaxun konanda. A bana ɲa yugun karaba, a ɲa yaxarin karaba. Wari yaxaren ken na yanqindu sikkana kemma. Yaxaren ŋa yanqini, xo janaba ɲanqi moxonŋa, biren a kitten ŋa na ro jindi. Awa yanqini, janaba ɲanqi moxonŋa. Walla xa, awa yanqini, ti xaraxa foronŋa, an-nifas. Awa yanqini, xaraxa foronŋa. Xo janaba ɲanqi moxonŋa. Awa yanqini, biren ma ga na kappalle maxu dabari igonŋa. A do igo ga na kappalle maxu. Awa yanqini, biren ma ga na fure ɲanqi. Awa yanqini, xo janaba ɲanqi moxonŋa. Ibadallah, Allah komo, a jaro na tuwa, o ga ma tu su, o fa ɲine o ga kappe golɲaŋano ŋa, natijan po sire ɲagani an toma. A ga ken ni masibon po xore ɲa de. Hara ga ma gabo kenke, an ga da kebe kentu, ken na xuranŋa, xo bagi xullenŋa ɲimme yaxenŋa xullenŋa moxo be ya. Xa an ken pa ɲappini me kamma, banun be suma seno. Sine ke mumancu ɲa salli jin bane tuyenŋa ba. Wallah an ga na dugu tana kenka. Man ɲimme hati ke ga kontani. Man ɲimme hati ke ga kontani. Sine ga na ya ga gabo, xaso ɲa kenŋa ba. Xaso ga na gabo, salli jinŋa, koye ɲa kenŋa ba. Hara ga na i ga ma konanda arabin xanne, i na konanda soninkan xanne. Wallah an nan na hanki ta ya gabe gabe. Gellan ga na koye ɲa kenŋa salli ji ke. A ɲaana kan moxo an da tuwaanun tirindi da konanda. An sage xadi an da dabara kaman jondi a da tu kunduwani. Alhamdulillah. An na ton daga janaban xa yanqi moxon ŋa ba. A na janaba ke xa yanqi moxon ŋa, a na su konanda lew. Ken xa xuranŋa. A ɲa bito filli. Ken ga xuranŋa keta. Xaw ku lenki. Nke be ga ni igon ŋa. Ɲagunan na tirindi. Soro ɲagonun ta yagu na tirindi de. Xa bana lenki. A tan kallen xore, a sinon xore. Seren ga gollini an ga tono kebe mundu Alla noxun ŋa. An tan ken ta ken tirindini. O xawat nan toga dimma be su kundu. O ga tengi kata mani xayi. O tengi kata mani xayi. O tengi kata kandaranŋa. Est-ce que o daga kamme ke ga na ri baro telle tiya ba? Ayi. Nda simoro goliye ɲaana me ke tam. Mandoro goliye ke noxondi, o nan prépare kata xaxo keya. A na ji ke ga na irini, o ga munda na dingira kebe soxo, no mexente he. Ma ke ɲa. Xa ken bire ketawo, o ga kebe tippiyo, o na mari muru, o na bira do ɲa murunu. O na nafa ɲa murunu a noxondi. An ga ke ga do ke sumbana, anti, bara anti le na hanya muru Alla noxon ŋa tabaraka wa taala. An tan ken ta ken tirindini. An tan ken pajun ta ken ŋa, an ken kappe soro ɲa kundun ŋa. Subhanallah. Ken na tan kallen poxore ɲan Alla komo. A na sere ɲa sallini kundu xa salle ke marage. A na sere ɲa su sallini kundu salle ke marage. Wayri muqaddima al Akhdari ɲimme a ga da seke koy. A ga ti Lakhdari dalla nan xara, nan xara, nan xara. Gelli, gelli, gelli. An ga nta waxati be tu. Ke ga xarana may sinun ŋa. A ga xarana may sinun ŋa. Xa o ri na no danga kamma, o hajun tay, a ga kiten po gabe ɲaana noxon ŋa. Gella hara ga ma kitu ku ben surti, a da ikhtisariyan dabari, na honurti, i ga n ken na hana. Xay, nke hajun ta ken ŋa, ken na, ken ni nke ma holle me ɲa, an xawan na tuwa, an xawan na tu. A ga ne n pammi ŋa ni su, wallahi n ci kira ba tengen na tuwa. Xa n pammi ga hexa. N pammi ga hexa. Wallahi, adamarenme hatan kallen xoore ɲan de. Bayra tan na sallen kiten to, an billa ga sallini. A tuwa hinan nani. An billa ga sallini, a tan na tuwa. Sennaxu. A tan na sennaxun kiten tu. Xa lenke, a tan kallen xoren ke ga na nta sennaxu kite tun paju nta sennaxu maxa. Na soro ɲa walla i ga dabari tan xana dabari. A tan na mani, an na mani xatu. Bori falla xerexeren to ɲana ku i ga Alla gari saxan kamma. An nan xawana kentu. A tan na mani tu, an na sumentu. Wa siyami, a do sume. Mani xana sumen cirondini. Wa mani xana sumen bonondini. Sumen be da mani kabo maxa. Sume da men dagando danga. An ken ta kentu. A bana an ken na mani xana an ken maxa. An na yigande ke toxono ke ɲani sumen. Wa an na jin toxono ke ɲani sumen. Ku bane faqat. Waran ken cumen man bata bak, a man pata bakka maxa sefenden ŋa. An cume ke man pata bakka boto burunden ŋa. An cume ke man pata bakka wandi hiburu konnen ŋa. An cume ke man pata bakka maxa sefenden ŋa. An cume ke man pata bakka sorollo jurun mpin konnen ŋa. Abada. An ken na sorollo juru ɲeta. Kariti kundu, kariti kundu. An ken xatimani. An an ken xa sumunte ɲani. An xawa sumana, an na kentu. Ken ɲani muqaddima al Akhdari kamanti. A ti kebe ga wajabi. Balayinte maxa. Wajibi ɲani de. Wa yadhib alayhi. Kebe ga wajabi balayinte kamma kita. Haqilante. Kebe haqilen gi moxo nda haqilen ma giri a ma turi. Kebe ga wajabi a maxa. A ta dangani manay. An yuhafida. An nan tangandi. An tangandi mana xay. A tan nan tangandi. Ala hududillahi. Alla dingira kitunton ŋa. Alla ga da dingiro benu kutu a ga ti sigi yere yi. A ta nan tangandi kunŋa, an na kuntu. Alla, Alla yi ke yi, Alla ma la ke yi, Alla di ɲamari ke yi, Alla mi ɲamari ke yi. Kankin ganta kentu xa. Alla ga da an kaba kebe ya dambe an pa ke ɲa dabarini. Alla ga da an ɲamari kebe ya an ta ken dabarini. Boyra an ta tu. An xa ganta kebe tu kita. An ke laba ho sirenda ho buren bakka me di xa. Alla nta bakka me di. Keben xa ga tu xa an ta nta kun xa tirindini. An ta an pajun ta kun xa tirindini ma. A bana ni rogono yimme xa yimeni. Manga toxoti ndagan i hinga be ɲan. I hinga be ɲan. I do ken pi gabe su. I do ken meti gabe su. An ken na muɲi. An nan sabari. Boyra an ken xeeri ɲana noxondi. An xeeri ɲana duna yere. Xeerin kutten ŋa an na ɲankane laxara. Xa an ken ta, an ken ta ken ɲa tirindini. An ken ta, an ken ta siki ken ɲa kamma. Alla ga da kebe kaba maxa an ken ta kentu. Kubenu ga tu an ta an ken ta kun tirindini. An ga ni tirindi xa. Inda kunan naxa inda ŋa ni xadi. An na ti me cinga be ɲa. Alla dan kaba baka hilla kappenŋa hina, o na joppa kenŋa. A dan kaba baka hilla kappenŋa. I ga na ta an dangani ken hilla kappen golle ɲa. Alla ma ɲamari ke ya. An na ti i kamanun dangani xanta yagun. Ken pa ho liŋi ɲa. Ken pa ho haram pare ɲa. I boyri ga xempanda ke ɲa. Boyri ma ho ken kutuna saxan kamma ke. I ga xempanda ke ay. An ken na Alla ti. Ken pay haqqilanto kuway de. Kubenu ga ti, i nta yaguno. An da famu. Wa an ga na gimu haqqilan loxe kebe ga nta tu kita. Ken na ho ko nan danga, subhanallahi alazim. A to xan na maxa ɲa ga ɲellu ku joxuwa uyen cabuda. Ane xa an ga ra kebe ku ken ɲen tonŋuwa. Xa ken ta munda. I na ken mugi toron noxondi. Xa laxadiri kamanta ndanga an nan tangandi Alla dingira kituntonŋa. Alla ga na dingiro benu kutu a ga tan nan cigino sigi noxo. An da fam. An nan cigi xa a ɲamar nta hinunŋa. A ga na ɲamar kebe nan ta an na kebe dabar, an na ken dabar. An na hon toxono a ga dan kaba kebe ya. A tan na toxono, a toxono. Xa an ga na sere ɲi kebe ya, Alla ga tana kebe toxono, an ga na ɲi ke, an ga na kona dangani. Wallahi, o tan dangani. A ga na ta nta yagunu ke ɲen ho lemme. A ga kebe konnanda. An nimisini, an nimise su sabuda. Xa boyra an ke nga tu nanti. Nga kebe kamma kundu. Ke ɲeni tonŋa duna. Ke ɲeni laxara. An ke na su santo ke ŋa na daga an pajunŋa. Bari na sabu men xay. Kamani nga ta ndangani Qur'ana noxonŋa. An ke nda ken famu. A ga ti est-ce que soron labay ɲorno? Kubenu ga fotu, a do kube ga nta fotu, kun labay ɲorno ba? Jaben ni man xay. I ra nta ɲorno. An ke be ga tu nanti i nta ɲorno. Sase ga na ko din ke dangani. Allah subhanahu wa ta'ala yimme xa ra kundu ko. Nke xa be ga fotu ke ta nke xa na kusa kahiya. Nga piya kam moxo. Nxa na ɲa hantanŋen. Na ti nta xa ɲana. Subhanallah. Allah gono fami.